Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bugün Borçka Karagöl'e gidiyoruz. Ve günübirlik bir kamp yapacağız. Çocuklar da var. Uyudular şimdi. Bakalım güzel bir gün olacak inşallah. Size güzel görüntüler göstermeye çalışacağız. Doğanın içine gidiyoruz. Doğanın göbeğine, kalbine. Tertemiz su. Yani direkt eğilip içilebilir. Mükemmel. Durmuyoruz, gidiyoruz kızım. Resim çekiyoruz, video çekiyoruz. Çocuklarımız çok sarsılmasın diye arazisiz araçta geldik. Gerçi su ama ladayla gelmedik. Keşke ladayla gelseydik demeyiz umarım. Bakalım yerine kadar çıkabilecek miyiz? Çıkarsak çok güzel bir göl var. Hatta gölün donmuş olduğunu söylediler. İnşallah çıkabiliriz yerine kadar. Deneyeceğiz sonuna kadar. Ağaçları da çıkarıyor. Tamam, geldik baba. Yok aşkım, daha gelmedik babacığım. Daha yolumuz var. Birkaç kötü yer var. İlaçları çıkarsak. İleri olarak gidemedik. Biz de döndük. Önden çeşitli olduğu için ağırlık aşağı basacak doğal olarak. O yüzden geri gidiyoruz. Hedefe ulaşacağız. Kararlıyız. Bakalım. 4x ile gelmedik. Bize ceza. Ama oluyor böyle de ya. Sorun yok. Güle güle, hoş geldin. Evet, büyük çabalar sarf ettik ama gölün olduğu yere geldik. Şimdi gölün yanına inmeye çalışacağız bakalım. Evet, hedefe ulaştık.
Normalde burada bir göl vardı. Berra. Annenle bak. Göl buz tutmuş. Üstüne kar yağmış. Çok güzel olmuş. Ama gene de girmemek lazım. Bir anda buz kırılırsa donarız herhalde. Normalde yaz aylarında burada bayağı bir balık var işte. Ben de Allah'ın hikmeti işte. Bu balıklar bu buzun altında nasıl yaşıyor? Acaba? Burası hep göl normalde. Ama şu an tamamen buz tutmuş. Buzun üstüne de kar yağmış. Güzel bir manzara var. Şu yukarıda yaylalar var. Güzel. Herkese tavsiye ederim. Artvin, Borçka Karagöl. Murgul Karagöl var. O da turizme açılacak yakın zamanda. Bir de Şavşat Karagöl var. Artvin'de Karagöl çok. Doğa zenginliği olarak bozulmamış doğasıyla Türkiye'de ilk 3'e gireriz diye düşünüyorum. Hatta bir bile olabiliriz. Şahane bir yer. Yalnız göl olunca daha güzel görünüyordu manzara. Beyaz da güzel ama göl apayrıydı. Evet. Size de buraları göstermiş olduk. Şimdi rutin olarak kampta yapılacak olan ne olur? Mangal olur vesaire vesaire vesaire. Şimdi karnımızı doyuracağız. Asel yürüyebilirsin kızım. Hadi yürü. Bu bizim küçük hanım. Asel. Tut elimi tut. Bir de büyük kızımız var orada. Hadi yürüyelim aşkım. Yürü. Düşme, düşmek yok. Manzara mükemmel. Tertemiz bir hava var. Dur aşkım, dur. Burada elimi alayım, kucağıma alayım seni, dur. Düşebilirsin buradan, gel bana. Çok güzel bir yer burası. Berra. El salla aşkım. Bugün doğadayız. Şansımız havada çok güzel. Çıkarken biraz zorlandık ama çözümünü bulduk. Gene Karadenizli aklıyla geri geri çıkaraktan hedefe ulaştık. Yaz aylarında da çok güzel oluyor burayı. Tavsiye ederim herkese. Berra, çok yatma kızım, kalk. Merhaba. Ha, şurada dolmayan küçük bir kısım var. Komple bir göl burası normalde. Kızım karlara gömülmüş. Karlarda yürümeye çalışıyor. Berra, yardımcı olmamı ister misin? Yürüyemiyorsun değil mi? Çok kar var çünkü. Gel. Aferin, öyle izden gel aşkım. Gel. Teyzelere doğru gel. At. Hadi at. Hadi at. Kar dolacak sana. Evet. Günübirlik kampımız başlasın. Gel benimle gel. Kömür
Nereye gitti eldiveni? Şuradaki şeyin içinde olabilir mi? Poşetin içinde. Arabanın içinde. Nerede? Arka koltuğun oradaydı. Arka koltuğun orada. Dadın içinde ya. Dadın içinde.
Hop. Açı. Açı. Bu. Babi'yi seviyor musun? Evet, o dansı çok seviyor. Ne? Kıymetinizi bilin kızlar. Daha benimle dans etmedi bak karda. Onu yerdeyken çıkarsaydın keşke. Efe, baksana. Evet arkadaşlar, bir kış kampımızın daha sonuna geldik. Güzel karlı bir gündü. Çok fazla vakit geçiremedik ama yine de iyiydi. Görüşmek üzere. Umarım keyif almışsınızdır.
kuba bölen umulmaz gerçek. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle. Beni dağlar